Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv bersama dengan saya, Richard Angelus, dan pasangan saya, iaitu Dexlen. Dan kita akan terus membincangkan daripada Lukas bab yang ke-7, daripada ayat ke-18 hingga ayat ke-35. Dan dalam petikan yang lepas, kita juga sudah bincangkan daripada Lukas bab yang ke-7, ayat pertama hingga ayat ke-17. Kalau kamu belum lagi menonton, saya sarankan kamu tonton. I think banyak perkara yang kita pelajari lah daripada petikan itu. Tapi ianya tak melampau sangat, kerana kebanyakan discussion ataupun penghuraian dalam Alkitab ianya lebih ditujukan di dalam Legacy.tv podcast. Dan oleh itu kalau kamu ingin mendengar juga tentang perbincangan untuk petikan ini, bukan perbincangan, pengajaran untuk petikan ini di dalam episod podcast, saya sarankan kamu dengar dan saya letakkannya di bawah caption dalam video ini. Nah, mari kita terus bincangkan Dex daripada Lukas bab yang ke-7 ayat ke-18 hingga ayat ke-23. Mungkin saya bacakan dulu dan nanti kita akan teruskan perbincangan. Kita menggunakan ABB, Alkitab versi Borneo. Murid-murid Yohanes memaklumkan segala perkara ini kepadanya. Yohanes memanggil dua orang pengikutnya lalu menyuruh mereka bertanya kepada Tuhan, adakah Tuhan ini orang yang akan datang itu, atau perlukah kami menunggu seorang yang lain? Apabila mereka datang kepada Yesus, mereka berkata, Yohanes Pembaptis itu menyuruh kami bertanya kepada Tuhan, adakah Tuhan ini orang yang akan datang itu, atau perlukah kami menunggu seorang yang lain? Pada masa itu, Yesus sedang menyembuhkan ramai orang yang mendeриtai penyakit, wabak dan kerasukan roh iblis, serta mencelitkan ataupun membukakan mata ramai orang buta. Lalu Yesus menjawab mereka, pulanglah, beritahu Yohanes apa yang telah kamu lihat dan dengar, orang buta melihat, orang lumpuh berjalan, orang kusta ditahirkan, orang tuli mendengar, orang mati dihidupkan sebelah, serta perkabaran baik disampaikan kepada orang miskin. Diberkatilah orang yang tidak berpaling daripada aku. Ini firman Tuhan. Now, apabila kita pergi kepada ayat ke-18 hingga ayat ke-23 ini, Dex, Yohanes Pembaptis, dia berada di penjara dan dia mengutus dua orang muridnya untuk berjumpa dengan Yesus. Pertanyaannya ianya diulang dua kali. Adakah Yesus ini sebagaimana apa yang dinyatakan oleh guru mereka, Yohanes Pembaptis? Adakah ini orang yang akan datang itu? Atau perlukah kami menunggu seorang yang lain? Itu persoalan dia. Dan Yesus menjawab. So, what are some thoughts ataupun things that you discover from this text? Kalau lihat daripada 11 sampai 23 kan, Yohanes bertanya soalan selepas murid-murid dia pergi berjumpa dia dan bercerita tentang, kalau kita lihat ayat 18 itu. Dan sebelum ini, ketika sebelum ini kita bincangkan tentang menyembuhkan hamba kepada ketua tentera, askar, dan juga menghidupkan kembali. Saya rasa ini antara perkara yang anak murid Yohanes bawa kepada Yohanes yang pada saat itu berada di penjara. Kalau saya salah, tolong betulkan. Okay, dan saya rasa selepas mendengar cerita ini, could be Yohanes ada few thoughts di dalam pikiran dia sebab dia berada di dalam penjara kan. Yang pertama, kemungkinan besar dia mahu anak murid dia to know Yesus more. Okay. So saya rasa Yohanes pada saat itu dia sudah tahu yang saya tidak akan keluar nyawa. Mereka juga mengenali siapa Yesus secara pribadi. secara pribadi dan juga mengalami Yesus itu sendiri. Supaya mendengar jawaban yang mereka mau dengar itu daripada Yesus. Dan yang kedua, kemungkinan besar karena dia berada di dalam penjara dan biasa kalau kita dalam penjara kita hanya melihat dinding-dinding kan. So maybe his thoughts, there is come thoughts dalam pikiran dia yang sudahkah saya menjalankan tanggung jawab sebagai pembuka jalan bagi Messiah? Betulkah? Is this the Messiah, that the messenger yang we are looking for? I think he wants that confirmation lah. The messenger ialah Yohanes Pembaptis. Sorry, the Messiah, the one. The Messiah. Sorry. Saya rasa he want the confirmation. But for me personally, I mau kepada yang pertama lah. Sebab saya rasa dia mahu anak murid dia selepas ini pergi kepada Yesus bersama dengan Yesus di dalam pelayanan. Dalam petikan ini, memang tidak dinyatakan sangat dekat Lukas bab yang ke-7, tapi ada dinyatakan dalam petikan-petikan yang seterusnya apabila dikatakan Yohanes dalam penjara, dan itu kita boleh perhatikan melalui petikan Alkitab yang lain, Injil, kitab-kitab Injil yang lain tentang Yohanes dipenjarakanlah pada ketika ini. Malah sebenarnya kalau saya teringat lagi dalam Lukas bab yang ke-3 dikatakan kemudian Yohanes dikatakan dimasukkan ke dalam penjara oleh Raja Herodes di sana. Nah, so dua hal kemungkinan kenapa. Pertama, supaya para murid Yohanes Pembaptis berjumpa sendiri dengan Yesus Kristus.
Satu mungkin disebabkan bukan Yohanes tak tahu yang Yesus ini adalah orang yang dia sebut sebelum ini, tapi supaya para murid dia tahu yang inilah yang Yohanes katakan. So yang pertama, nampak keyakinan yang Yohanes yakin, yang inilah yang dikatakan itu tadi. Tapi yang kedua tadi ialah lebih kepada mungkinkah Yohanes, salah satu lagi kebanyakan orang katakan, mungkinkah Yohanes ragu-ragu bahwa Yesus ini ialah sebagaimana siapakah yang dinyatakan oleh Yohanes tentang Yesus Kristus. Sebab itu Yesus juga menyatakan daripada petikan yang terakhir daripada ayat ini, ayat ke-23, diberkatilah orang yang tidak berpaling daripada aku. Dan ini memberi kemungkinan juga Yohanes Pembaptis mungkinlah disebabkan dia di penjara dan dia mungkin akan berpaling ataupun hampir berpaling ataupun ada temptation untuk berpaling. Oleh itu Yesus memberikan berkat inilah kepada orang supaya tidak berpaling. Dan saya juga perhatikan di sini ialah Yohanes Pembaptis. Kalau kita lihat tentang message Yohanes Pembaptis daripada awal dalam Lukas bab yang ketiga, ternyata orang yang Yohanes Pembaptis katakan, dia yang datang selepas aku ini, dia lebih besar lagi. Aku hanya seorang yang akan membuka jalan, bukan terkasih pun tidak layak. Yohanes bab yang ketiga. Dan dengan itu saya fikirkan juga, sebab apa yang dia perhatikan tentang Yesus, dia mungkin melihat Yesus ini sebagai seorang yang seorang yang akan datang sebagai penghakiman. Contohnya lah, just bagi contoh, dia katakan tangannya memegang nyiru untuk menapi, dia akan membersihkan tempat pembantingan, mengumpul gandum di dalam jerapangnya, tetapi sekam akan dibakarnya dalam api yang tidak dapat dipadamkan. Jadi itu view yang betul tentang Yesus, tapi itu untuk kedatangan Yesus kali kedua. Tetapi apabila dia melihat apa yang Yesus lakukan, macam tak berapa gah sangat lah, tapi memang besar, membuka mata dan sebagainya, tapi tak seperti apa yang dia punya ekspektasi. Ya, ada apa lagi daripada sini? Ya, dan satu yang menarik lagi adalah jawaban Yesus kan, dia tidak jawab, ya saya. But the way he answer ialah, saya rasa mungkin bagi yang ini sangat familiar tahu petikan ini. Dan saya rasa jawaban ini adalah sebab Yohanes adalah orang yang di antara the Old Testament, kita sangat familiar dengan Old Testament dan New Testament. He is in between. Saya rasa dia pernah membaca mendengar tentang nubuatan tentang Yesus kan. Dia akan datang membolehkan orang yang buta melihat. Kalau saya tidak silap ini berada di buku saya. So the way Jesus answer is the way that Yohanes boleh confirm yang this is the Messiah, the real Messiah, the true answer. Dan Yesus menyatakan yang setelah melaksanakan nubuatan tentangku. So ianya berdasarkan apa yang Yohanes Pembaptis tahu tentang Mesias, dan ini tanda-tanda saya akan datang yang dikatakan di sini. Dan ini juga kalau kita perhatikan apabila Yesus memulakan pelayanannya dalam Lukas bab yang keempat, dikatakan dia membaca daripada kitab Yesaya, dan permulaannya di kampung halamannya sendiri dekat Nazaret, dan dia kata roh Tuhan ada padaku kerana dia telah mengurapi aku untuk memberitakan kabar baik kepada orang miskin. Dia telah mengutus aku untuk mengumumkan pembebasan kepada orang tawanan, penyembuhan kepada orang buta, kelepasan bagi orang yang tertindas, dan menyiarkan tahun kerajaan Tuhan. Dan sebagaimana Hendrik katakan tadi, dan all this clue tentang Mesias itu banyak diceritakan dalam Perjanjian Lama, lebih lagi dalam kitab Yesaya. So Yesus menggunakan apa yang terjadi ini kepada supaya Yohanes Pembaptis ataupun murid-muridnya. Kalau yang kedua adalah yang pertama tidak. So this is confirmation yang Jesus is who he is, sebagaimana yang Yohanes Pembaptis katakan. Maybe one thing yang menarik juga di sana, tak berapa heran sangat menyembuhkan ramai orang menderita penyakit, wabak, malah kerasukan iblis mungkin kurang sikit, tapi satu yang sangat tidak pernah terjadi dalam Perjanjian Lama, yaitu mencelupkan mata orang yang buta. That what make Jesus is so amazing lah daripada sini. Now before we go kepada petikan yang seterusnya, maybe some application that Dex perhatikan. How does this speak to you as a Christian or follower of Christ? Ini soalan KBKK. soalan Bible study. So apa aplikasi daripada sini yang dapat saya perhatikan secara personal dan untuk apply personally mungkin juga kepada yang mendengar sebagai seorang Kristen ialah, kalau kita melihat kan, it's okay to ask question. Macam seperti Yohanes. Mungkin Yohanes bertanya soalan untuk menguatkan iman, menguatkan lagi iman percaya murid-muridnya, ataupun for he himself. So reflect balik kepada kita, sometimes sebagai seorang Kristen kita keep on following kan without asking questions until some point yang
kita rasa macam, do I follow the true God? Because kita sentiasa mengikuti perkara itu tanpa orang selalu cakap membabi buta lah. We don't ask our own. Kita tidak mempersoalkan. Kita punya iman itu sendiri. Mempersoalkan iman itu tidak salah. Helps you to grow. Dan pastikan macam apa Dex katakan tadi, bertanya soalan. Dan even Yohanes Pembaptis, nanti kita baca tentang petikan bagaimana Yohanes Pembaptis dikatakan tidak ada orang yang lebih besar yang telah dilahirkan oleh ibu pun seorang perempuan besar Yohanes Pembaptis ini. Tapi dia tetap juga bertanya soalan, dan juga dia sangat dekat dengan Yesus juga, most probably cousin of Jesus. Dia tetap juga bertanya soalan. Tapi bukan hanya bertanya soalan, just want to expand apa yang Dex kongsikan tadi. Sangat-sangat penting lah to ask questions so that iman kita dibesarkan, tapi pada masa dikuatkan, tapi pada masa sama juga kita harus bertanya soalan, dan soalan itu harus ditujukan kepada orang yang betul lah. Kamu tanya saya pasal medical, memang kantor lah. Kamu tanya saya pasal Alkitab, mungkin saya boleh menjawab. So persoalan sangat-sangat penting. We go for the one yang boleh menjawab persoalan ini. Dan tidak lain tidak bukan lah, kita ada guru-guru yang pastors, pemimpin-pemimpin yang kita boleh pergi dan tanya, dan kita kalau tak ada pun kita ada doa, we have Jesus directly, terus bertanya kepada orang yang betul lah. For me, satu lagi ialah, I think in line with apa yang Dex kongsikan juga tadi, ialah apabila Yesus bagi clue dan dia berkata kepada para murid Yohanes Pembaptis untuk jumpa dengan Yohanes Pembaptis, dan mereka sendiri yang buat conclusion, kongsikan apa yang telah kamu lihat dan apa yang telah kamu dengar. Dan Yesus memberi cukup-cukup bukti, tetapi tak cukup-cukup bukti supaya kita berfikir adakah ini benar ataupun tidak. Dan itu sangat-sangat penting. Macam mana kamu tahu Yesus wujud? Macam mana kamu tahu firman ini wujud? Jadi kita boleh tahu berdasarkan latar belakang Alkitab, kita boleh buat Bible study, tapi tidak se-confirm yang boleh, sebab kalau semuanya sangat-sangat jelas, di manakah iman itu diperlukan. Tapi apabila kita sudah diberi maklumat ini dan itu tentang Yesus, kita berkata bahwa Yesus ialah anak Allah, dia benar-benar Tuhan, benar-benar ilahi, dan ianya ditunjukkan dalam Alkitab secebis demi secebis, dan clue-clue diletakkan, dan kita yang harus buat kesimpulan, dan kita minta Roh Kudus lah, sama juga apa yang point Dex tadi, you must go to someone yang boleh menjawab soalan ini. So come to God for answer. Is there any more lagi yang ada from you, Dex? We go to the next part first. Boleh kembali lagi kepada yang ini. I just want to highlight juga ayat ke-23, apabila Yesus berkata, dapatilah orang yang tidak berpaling daripadaku. Dan ini salah satu sebab ialah mungkin kerana satu ekspektasi berbeza dengan apa tentang Yesus berbeza, dan dengan itu mungkin kita cuba melarikan diri, ataupun tak mau lagi lah bersama dengan orang ini sebab dia lain daripada apa yang kita punya ekspektasi tentang Yesus. Tapi Yesus berkata, blessed, diberkatilah orang yang tidak berpaling daripadaku. Dan kalau Yohanes dekat penjara, dia mempersoalkan, mungkin kalau dia mempersoalkan tentang identiti Yesus, bayangkan kita, there will be a time apabila kita berada dalam pressure macam tu, mungkin dekat penjara, ataupun mungkin dalam the dark night of the soul, dalam Katolik punya understanding. Dark night of the soul maksudnya kamu coba mencari Tuhan, tapi tidak melihat, tidak ada rasa hadirat Tuhan. Tetapi janganlah kita meninggalkannya ataupun berpaling daripadanya, karena diberkatilah orang yang tidak berpaling daripada Yesus. Now, let us go kepada petikan yang seterusnya. Mari kita lihat kepada ayat ke-23 hingga ayat ke-28. Mungkin saya minta Dex untuk baca ini, sebab suara dia lebih merdu lagi daripada suara saya. Kita 24 sampai 28. Yep. Setelah utusan-utusan Yohanes pulang, Yesus mulai berkata kepada orang ramai tentang Yohanes. Apabila kamu mendapatkan Yohanes di gurun, apakah yang ingin kamu lihat? Sehelai rumput mensiang yang ditiup angin. Kamu ke sana hendak melihat apa? Seorang yang berpakaian mewah? Ketahuilah, orang yang berpakaian mewah dan hidup dalam kekayaan ada di istana. Oleh itu, kamu ke sana untuk melihat apa? Seorang nabi? Betul. Malah, aku berkata kepadamu, lebih daripada seorang nabi. Tentang orang itulah telah tersurat dalam kitab suci. Aku akan menghantar utusanku untuk mendahuluimu. Dialah yang akan menyediakan jalan bagimu. Aku berkata kepadamu, bahwa Yohanes itu lebih besar daripada semua orang yang pernah dilahirkan. Akan tetapi, orang yang terkecil dalam kerajaan Allah lebih besar daripadanya. Amen.
Oke, dan sekarang kita perhatikan Yesus sekarang berpaling subjek ataupun menukar subjek daripada siapakah Yesus sebenar, dan kita tahu ini memang Yesus ialah Mesias sebagaimana yang telah dinyatakan, dan kemudian dia berpaling kepada orang ramai dan dia beritahu tentang Yohanes Pembaptis. Dan pada pandangan saya kan, apabila saya perhatikan tentang petikan ini, kenapa dia perlu jelaskan Yohanes Pembaptis? Kenapa Yohanes Pembaptis perlu dijelaskan? Kalau semuanya untuk menunjukkan bahwa Yesus ialah Mesias. So that's the question come to mind. But I think it is important. Begini, kalau Yohanes Pembaptis benar, sebagaimana apa yang dikatakan tentang Yohanes Pembaptis, maka message yang disampaikan oleh Yohanes Pembaptis itu benar tentang Yesus Kristus. So the messenger itu harus benar. Kalau kamu percaya dengan messenger, pasti kamu akan melihat kepada the point of the message, yaitu Mesias itu sendiri. Sebab itu saya rasakan Yesus menekankan tentang Yohanes Pembaptis is someone yang important. Apa yang message yang dia sampaikan ini benar. Dan kalau kita cakap, oh benar, bermaksud kita kembali balik kepada Mesias. So Yesus mahu kembali balik kepada dia kalau Yohanes Pembaptis benar. Okay, Dex, what some thoughts for you in this text? Okay, bila melihat 24-28 kan, Yesus bercerita tentang Yohanes. Saya juga punya question yang, why selepas pengikut Yohanes kembali baru dia bercerita tentang Yohanes kepada orang di sana kan. Pas itu persoalan dia, macam this question dia sudah ada jawaban. He knows that these people datang dan mencari Yohanes pada saat itu untuk berjumpa dengan seorang yang mereka anggap nabi. Or the question is that, masa itu kan mereka cakap, adakah dia Elia? Adakah dia yang kita tunggu-tunggu? Itu yang mereka expect pada saat itu. So Yesus know that the desire of the people, masa mereka datang mencari Yohanes, ialah untuk mendengar tentang kabar baik. So all this is the circle of identity. Macam tadi jumpa dengan Yesus, mereka tanya, adakah engkau sebagaimana yang telah dinyatakan oleh guru mereka, Yohanes Pembaptis, ataupun kami kena tunggu satu orang lagi? Are you the one, Mesias? Dan sama juga apa yang dia kongsikan tadi, ini juga persoalan tentang, sama juga dia macam ni. Kalau Yesus Mesias, kenapa dia buat macam ni? Kenapa dia tak buat penghakiman? Itu persoalan yang tadi. Dan sekarang kepada Yohanes Pembaptis mungkin, kalau dia betul-betul nabi, kenapa dia dipenjarakan? Tapi Yesus menjelaskan untuk stand up for his man. Wow, I like Jesus. I mean, Yohanes Pembaptis tak boleh stand up for himself sebab dia dipenjara ataupun dia dikurung, ditangkap. Tetapi Yesus mempertahankan identiti Yohanes Pembaptis. Satu, because Yohanes Pembaptis ialah yang akan membawa message tentang Yesus Kristus. Kalau dia benar, maka Yesus ialah benar. Dan juga pada masa sama, Jesus. Sekarang Yohanes Pembaptis tergolong dengan orang yang dipenjarakan. So, sebagaimana Yesus datang, Yesus juga datang apa? Dikatakan tadi ialah Yesus datang untuk membebaskan, mengumumkan pembebasan kepada orang tawanan. Yohanes Pembaptis sendiri menjadi subjek kepada kenapa Yesus datang juga. So, dia mempertahankan Yohanes Pembaptis. Dia berada dalam tawanan. Wow. So, when the extension of what you explain sangat wow bagi saya, sebab dengan itu saya sendiri secara pribadi juga melihat bagaimana kenapa Yesus belum menjelaskan tentang Yohanes. Kita bisa macam bahwa Yohanes berada di dalam penjarakan. Mungkin orang-orang pada saat itu besar. Kenapa kita kena pergi melihat dia pada saat? Kalau dia besar, kalau dia nabi, kenapa dia dekat penjara? But Jesus explain and stand for Yohanes was something yang wow. And then satu lagi yang kita lihat di ayat 27 itu kan, he explain furthermore apa sebab Yohanes datang. Kalau aku akan menghantar utusanku untuk mendahuluimu, dialah yang akan menyediakan jalan bagimu. Jadi dia pada Malachi bab yang ketiga ayat ke-1 ya. Yes. So this is the main point of Yohanes kan, and that message is he himself yang telah bercerita tentang itu. Yang menarik juga tentang ini ialah both is prophesied in the Old Testament ataupun perjanjian pertama. Yohanes Pembaptis telah dinubuatkan tentang apa yang dia lakukan, dan juga Yesus memang telah dinubuatkan tentang apa yang dia lakukan. So this Yohanes dan juga Yesus both is prophesied in the Old ataupun in the First Testament. Dan saya perhatikan juga Yesus mengatakan bahawa Yohanes Pembaptis ada dua yang dia katakan tentang Yohanes Pembaptis yang sangat besar. Satu dia katakan, aku berkata kepadamu, dia lebih daripada seorang nabi. Dan yang kedua dikatakan Yohanes Pembaptis ini lebih besar daripada semua yang pernah dilahirkan. Kamu pernah dilahirkan, saya pernah dilahirkan, dia lebih besar. Jadi, do you want to
Ya, okay, let me just explain lah tentang hal ini. Nanti Dex mungkin boleh tambah sedikit. Kenapa Yohanes Pembaptis lebih besar daripada semua orang yang telah dilahirkan? Adakah ini termasuk Yesus Kristus? Confirm tidaklah. Sebab Yohanes Pembaptis datang untuk mengutus ataupun membuat jalan untuk Tuhan, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Jadi bermaksud Yohanes Pembaptis mungkin second terbesar semasa Yesus pada masa ini. Tetapi apa yang Yesus katakan, akan tetapi orang yang terkecil dalam kerajaan Allah lebih besar daripadanya. This is interpretation yang saya rasakan paling sesuai, yang saya boleh dapat, yaitu Yohanes Pembaptis. Sebesar-besar dia pun, dia besar antara kalangan Nabi dalam perjanjian lama ataupun dalam perjanjian pertama. Tetapi the privilege untuk orang yang tinggal dalam the new covenant, yaitu perjanjian yang baru di dalam Yesus Kristus. Kita, terkecil pun antara kita, lebih besar lagi daripada Yohanes Pembaptis. Bukan kerana kita hebat lagi daripada Yohanes Pembaptis. Saya sangat suka dengan Yohanes Pembaptis sebenarnya. He's one of my hero. Tapi saya tak suka kena penjara. Itu hanya itu saja. Tetapi kita dalam perjanjian baru lebih besar lagi, bukan kerana kita lebih hebat lagi daripada Yohanes Pembaptis, tapi kerana betapa besarnya pengorbanan Yesus, betapa besarnya Yesus Kristus itu yang membawa the New Testament. New Testament itulah sesuatu yang sangat-sangat besar di dalam Yesus Kristus. Dan ini mengingatkan saya, kenapa kamu mau pergi balik lagi dalam perjanjian lama? Sedangkan perjanjian baru is something yang sangat-sangat besar. Even bigger. Oh, sekejap. Saya terfikir satu analogi yang sangat-sangat menarik. Bayangkan salah satu makanan kegemaran kamu lah. Makanan kegemaran kamu, jenama lama dulu lah. Dan sekarang dia dekat kotak tu dia cakap, oh, new and improved formula lah, lagi hebat lagi lah. So selepas kita makan benda yang hebat, yang lama tu kurang lah. Kecuali kamu sangat-sangat sentimental, mungkin kamu tidak suka yang lama. Tapi maksud saya lah ini, sehebat-hebat pun yang paling sedap antara edisi yang lama, edisi yang baru, walaupun dia baru, dia latest, dia lebih power lagi daripada yang sebelumnya. Macam iPhone. Wah, patut saya guna contoh iPhone tadi. Satu lagi. Tapi ada orang tak setuju lah. Tahu bagi pembaca buku kan, ataupun yang student yang ada kamus edisi baru. Which one is more preferred? Yes. Kenapa ada edisi baru? Karena it's improved version. Walaupun terbaik kamus yang lama, yang paling baik pun kalau dibandingkan dengan yang baru, first edition tetap first edition itu lebih bagus lagi. So lebih kurang jatuh dan saya punya idea. Okay, Dex, ini things yang kamu perhatikan di sini. I like when Yesus katakan Yohanes Pembaptis ini dia bukan seperti rumput mensiang yang ditiup angin. He's someone yang sangat-sangat brave, dan juga dia bukan datang untuk jadi prosperity preacher, preaching pasal Yesus Kristus, tapi lepas tu dia jadi kaya. Tapi tidak. Okay, takeaways from you from this mungkin satu kok. Ini 24 sampai 28 ini bila saya baca daripada Bible study lagi, satu verse yang sangat sukar untuk di digest lah. For me personally, so ada banyak sangat certain words ya. Ada questions di situ, ada bila Yesus, terutama yang ke-28 itu, sebelum kita recording saya sempat tanya what is the meaning of yes, Yohanes itu lebih besar daripada semua orang yang pernah. And then comes question, waktu kita berjalan, terus saya berpikir kan, pada saat orang yang mendengar pada saat itu bukan sahaja murid-murid Yesus, tapi ada orang Farisi juga di tengah-tengah mereka. Saya rasakan mesti ada. Mesti bila mereka mendengar itu kan, mereka question, how about nabi-nabi lain yang kita pernah dengar tentang Abraham, one of mereka yang famous di perjanjian lama, and then Daud. Mesti mereka questionnya, kenapa Yohanes lebih besar daripada this yang sangat agung, banyak cerita tentang mereka. Yohanes is just a little part of di dalam perjanjian. Itu sahaja yang diceritakan tentang ya. So itu question yang could come out, yang keluarlah di pikiran saya. Jadi saya wow, so this role of Yohanes is very very significant, sampai dia dikatakan yang terbesar daripada semua orang yang pernah dilahirkan. So kalau kita melihat nabi-nabi, sangat banyak cerita tentang mereka, wow, things that they do, but still tugas yang Yohanes lakukan adalah tugas yang the messenger. Ya, I mean nabi-nabi yang sebelum ini mereka bernubuat tentang kedatangan Mesias. Tapi Yohanes Pembaptis dia mengumumkan Mesias sudah datang. So dia bukan cakap yang suatu hari nanti, tapi Mesias ini sudah datang.
So it's a very big job description lah untuk Yohanes Pembaptis. Yeah, for me, my takeaway from this ialah selain daripada betapa besarnya perjanjian baru di dalam Yesus Kristus, kerajaan Allah dalam sangat-sangat menarik. Kenapa kita mau pergi balik lagi dalam yang lama? Yang lama itu sangat penting. Yang lama untuk kita memahami yang baru. Tanpa yang lama tidak ada yang baru. Tetapi kenapa kita mau pergi balik hidup dalam perjanjian pertama ataupun perjanjian lama, sedangkan perjanjian baru is something yang so much greater. Yesus datang yang telah mati di kayu salib bagi kita. Dan juga saya perhatikan, sebagaimana saya katakan tadi, bagaimana Yesus mempertahankan Yohanes Pembaptis, bagaimana Yesus meninggikan Yohanes Pembaptis, cukup. Memang Yesus lebih tinggi lah daripada Yohanes Pembaptis, tapi dia he talk good things about Yohanes Pembaptis in front of people. Mungkin orang berfikir, kenapa dia dipenjarakan, kenapa ini, tapi Yesus defend his man. Bayangkan, bukan bayangkan, dalam apabila kita datangkan Yesus kali kedua nanti, he will speak to us. Dia katakan kalau kita malu mengaku dia anak manusia, dia akan malu mengakui kita sebagai anak-anak Allah. So apabila Yesus defend us in the throne of God, I think that's much better defender yang paling diperlukan. Okay, let's go to mana sudah kita sekarang? 29. Mari kita habiskanlah 29 and 35. Lagipun kita sekarang dah ke 30 minit. Orang ramai itu termasuk pemungut cukai mendengar Yesus. Mereka mengakui cara Allah adalah benar karena mereka telah menerima baptisan Yohanes. Tetapi orang Farisi dan ahli-ahli Taurat enggan menerima baptisan Yohanes. Maka mereka menolak kehendak Allah untuk mereka. Dengan apakah dapat kubandingkan orang zaman ini? Bagaimanakah keadaan mereka? Mereka umpama anak-anak yang duduk di pasar dan berseru-seru sesama sendiri. Kami memainkan seluring untukmu, tetapi kamu enggan menari. Kami menyanyi lagu ratapan untukmu, tapi kamu enggan menangis. Kerana Yohanes telah datang dengan berpuasa dan tidak minum air anggur, lalu kamu berkata, dia dirasuk roh iblis. Ketika anak manusia datang, dia makan dan minum, lalu kamu berkata, lihatlah dia ni, pelahap, pemabuk, kawan kepada pemungut cukai dan orang berdosa. Namun demikian, kebijaksanaan terbukti benar oleh semua orang yang menerimanya. Okay, Dex. Bermula daripada kamu. Thoughts. Macam cakap tadi kan, tengok mereka ada di situ dan mendengar. So, interesting. Pemungut cukai yang come and mahu dibaptis oleh Yohanes. But what happened to the ahli-ahli Taurat yang they claim that mereka tahu tentang kitab Taurat semua. So they supposed to know apa yang Yesus katakan tadi daripada yang dikuat daripada perjanjian lama. Karena ahli-ahli Taurat mereka membaca. Supposed to lah. Supposed to know. Tapi sebab itu come to this one yang menarik ini, cakapkan budak-budak tu kami mainkan apa dia cakap? Seluring, menari. So mana dia? Ragu ratap tu tapi kamu enggan menangis. Telah diberikan bukti demi bukti. For me lah, ini yang saya lihat. And mereka tetap deny juga. Bila mereka melihat Yohanes, they trying to find all excuses untuk menyatakan yang bukan dia ni. Dan melihat Yesus juga, bila Yesus melakukan, kalau kita lihat pada petikan yang sebelumnya kan, menyembuhkan orang pada hari Sabat. Mereka cuma mencari kesalahan Yesus. Bila murid-murid Yesus memetik gandum kan, pada hari Sabat juga mereka cuba mencari kesalahan Yesus. Padahal kalau kita lihat petik yang Yesus ambil daripada perjanjian lama itu benda yang mereka baca. But they still trying to deny it. Ini bukan. This is not. Itu yang saya dapatlah daripada petikan ini. I think that shows the heart of this man. Sepatutnya pemungut cukai, the tax collector itu dilihat sebagai orang yang berdosa. Tapi mereka lah yang menerima baptisan Yohanes Pembaptis, mendengar Yesus dan juga menerima baptisan Yohanes. Tetapi orang Farisi tidak menerima baptisan Yohanes. Tapi kalau kita pergi kepada Lukas bab yang ketiga, dikatakan apakah jenis baptisan yang Yohanes Pembaptis lakukan? Dikatakan bab yang ketiga ayat keempat, Yohanes mengkabarkan satu baptisan pertobatan untuk pengampunan dosa. Last orang yang datang untuk menerima baptisan daripada Yohanes Pembaptis adalah pemungut cukai, orang yang mengaku diri mereka orang yang berdosa. Tapi orang Farisi dan ahli-ahli Taurat, saya rasa bukan semua, tapi this group of people, mereka enggan menerima baptisan, bermaksud mereka juga enggan mengakui bahwa mereka orang berdosa. Kalau mereka menolak Yohanes Pembaptis, apatah lagi lah mereka akan menolak Yesus Kristus. Dan kemudian Yesus membuat perbandingan tentang orang zaman ini.
Mungkin salah satu yang saya perhatikan di sini lah, Yesus seolah-olah berkata bahwa tidak ada benda yang mencukupkan, tidak ada benda yang boleh memuaskan hati para pemungut, bukan para orang Farisi dan ahli-ahli Taurat yang menolak Yesus Kristus. Tidak ada benda yang boleh menjadikan mereka puas. Tidak cukup bukti. Sebab kamu bayangkan kan, menyembuhkan orang penyakit, bolehlah. Nabi-nabi yang lain ada juga, ada melakukan mujizat lah dan sebagainya. Membuka mata orang buta, itu tak pernah kamu baca dalam Perjanjian Lama. Tak pernah. Bukan itu saja, membangkitkan orang daripada yang mati. Itu bukti yang kalau kamu nampak orang mati dan dibangkitkan semula, must be amazing lah orang ni. Tapi para guru agama mereka unresponsive. Main lagu Celine Dion tak mau karaoke, ya dah. Main lagu ranca mereka tak mau headbanging. Ya, so begitulah, mereka tak ada unresponsive heart. Lagi Dex, what something that you can see? Maybe do you want to talk about this pembandingan ni? Pembandingan yang mana? Yang Yohanes Pembaptis dan juga. Coba kalau melihat, kalau kita lihat 33 dengan 34 itu kan, Yohanes tidak minum air, mereka cakap dia kerasukan roh iblis. Tidak minum air dulu. Bila Yesus datang, dia minum, makan, mereka cakap dia pelahap, pemabok. What do they apa yang mereka mahu? Apalagi rakyat Malaysia mahu? Apa yang mereka mahu sebenarnya? So then kita boleh perhatikan, mungkin bagi orang juga berbeza sedikit. Mungkin ada orang berfikir bahwa Yohanes Pembaptis ini seorang yang beriman karena dia berpuasa dan dia tidak minum air anggur ataupun tidak minum wine. Tapi Yesus ini berbeza sedikit, ya, sangat-sangat sosial dan sebagainya. Tapi itu lebih kepada anggapan orang. Walau bagaimanapun, contohnya kawan kepada pemungut cukai dan orang berdosa, itu sebenarnya suatu hinaan, satu sindiran, tapi akhirnya ianya juga menjadi kebenaran. Sebab nanti Yesus pernah memanggil pemungut cukai itu Lewi ataupun Matius untuk menjadi muridnya. Dan kebanyakan orang yang datang kepada Yesus adalah orang yang mengaku bahwa diri mereka berdosa. Maybe I just want to comment ayat ke-35 before kita mengakhiri. Sekali lagi, if ada reflection from you, ayat ke-35 dikatakan, namun demikian kebijaksanaan terbukti benar oleh semua orang yang menerimanya. This is quite a bit difficult text untuk diterjemahkan ataupun ditafsirkan, but I think ialah ini, orang yang benar-benar bijaksana ialah orang yang menerima kebijaksanaan yang sebenar, yaitu Yesus Kristus. Kalau kamu menerima Yesus Kristus, itu kebijaksanaan yang sebenar. Dan apabila orang menerima Yesus Kristus, terbuktilah orang itu memiliki kebijaksanaan. Itu disebabkan kalau saya pergi kepada 1 Korintus bab yang pertama, dikatakan perbezaan antara kebijaksanaan Allah dan juga kebijaksanaan manusia. Kebijaksanaan Allah dilihat bodoh bagi manusia karena Yesus mati di kayu salib. Tapi sesiapa yang percaya kepada Yesus Kristus bahwa dia benar mati di kayu salib bagi dosa kita akan diselamatkan, dosa kita akan diampuni. Itu kerana kita seolah-olah mempercayai benda yang bodoh di hadapan manusia, tapi inilah kebijaksanaan Tuhan. Kebijaksanaan Tuhan dalam petikan ini ialah Tuhan memilih Yohanes Pembaptis, Yesus datang sebagai yang disenaraikan dalam petikan ini. Ianya berbeza dengan anggapan orang. Itu yang menjadikannya bijaksana, kerana it is tidak dalam fikiran manusia. Kalau Mesias datang, dia mesti macam ni, macam itu. Tapi tidak. The expectation of human being is different from God's punya reality apabila dia datang. So apabila yang kita menerima kebijaksanaan Tuhan, kita mengakui bahwa this is kebijaksanaan Allah, yaitu Yesus Kristus. Okay, next. Maybe mungkin kalau bukan petikan ini, mungkin secara keseluruhan, what are the thing that you want to take away? Yang pertama dari petikan ini, petikan yang terakhir ini ialah dari 29 sampai 35. Kalau kita melihat ahli Taurat itu kan, boleh kita cakap, kenapa mereka ni tak percaya juga, biasa bagi proof dah beri banyak, maksud juga tidak berarti. Kita juga boleh menjadi seperti itu. Every time kita melihat kepada ahli Taurat itu, there are some attitude yang mereka ada pada kita. Mungkin kita menganggap saya telah menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya, dan saya telah diselamatkan, but it's stop there. Dan kita merasakan, tidak perlu lagi lah saya pergi membaca firman Tuhan, tidak perlu lagi lah saya beritu dan ini karena saya telah diselamatkan. Saya ada privilege keselamatan daripada Tuhan Yesus. But for me, bagi saya, sebagai pengikut Yesus, it is a
ongoing process or ongoing journey menuju kepada keselamatan. And we have the keselamatan, tetapi ianya berada dalam ongoing proses. Sebab anytime kita boleh keluar daripada itu. I mean, kita sendiri yang keluar, bukan Yesus yang mengeluarkan. Disebabkan oleh hati kita sendiri yang merasakannya. Oh, tak perlulah saya dengar ini. Seperti ahli Taurat tadi kan, mereka merasakan yang mereka tidak berdosa. So this could happen to us. Satu benda yang saya kena bawa, to have humble heart. Mendengar daripada orang yang kadang-kadang kita anggap kecil, but they have more than what we can imagine. Itu mengingatkan saya tentang Ibrani bab yang ketiga. Hari ini jika kamu mendengar suaranya, jangan keraskan hatimu. It's all about heart juga lah, daripada orang Farisi tadi lah, dan juga golongan ini, bukan semua, golongan ahli Taurat dan juga orang Farisi di sini. So for me, the takeaway from this is, I think ianya lebih kepada kepribadian Yesus Kristus itu sendiri. Saya memperhatikan bagaimana Yesus sangat, kalau kita ambil masa untuk study petikan ini, kita akan mendapatkan kebenaran demi kebenaran. For me, semasa kita buat Bible study, is something yang sebab we study slowly, a bit slow lah, dan kita melihat petikan 151, dan setiap jawapan respon Yesus ini menunjukkan tentang, membuktikan bahwa Jesus is who he say he is. Satu kesaksian daripada Alkitab, dia telah dinubuatkan dalam perjanjian lama, daripada kesaksian Yohanes Pembaptis. Kalau Yohanes Pembaptis benar, maka Yesus ialah benar. Dan juga tentang bukti, masalah dia bukan bukti bagi orang Farisi dan ahli Taurat. Masalah mereka ialah hati mereka, kerana orang pemungut cukai, they also intelligent people. Tapi mereka sanggup melihat diri mereka sebagai realiti sebenar, mereka orang berdosa di hadapan Tuhan Yesus Kristus. Dan itu sangat-sangat penting. Kamu tak akan datang kepada Yesus kalau kamu tidak menganggap diri kamu berdosa. Sebab the point kita memanggil Yesus sebagai juru selamat, persoalan dia adalah selamatkan kita daripada apa? So salah satu selain daripada kemurkaan Allah dan sebagainya, salah satu yang paling besar dalam Alkitab, paling major, ialah menyelamatkan kita daripada dosa. So there is no point kalau kamu cakap Yesus ialah penyelamatku, tapi kamu tidak mengakui bahawa diri kita berdosa di hadapan Tuhan. So ya, tentang kepribadian Yesus Kristus. Ini mau sebagai penutup lagi. Ya, saya rasa tiada itu saja. But one more lah. I mean, the way Yesus answer, itu sesuatu yang menarik bagi saya. He doesn't say yes. Siapa-siapa saja boleh menjawabkan, ya, saya adalah Mesias. Ya, saya adalah dia. But the way he answer is very, for me, sangat wow. The way he confirmed that I am the Messiah. Yes, enough to membuktikan bahwa dia benar. Dan maybe untuk kamu yang mungkin belum lagi mengenal Yesus sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat, maybe you're still looking for the truth. Saya sarankan kamu baca balik Injil Lukas. Just read through. Mungkin komen-komen ini kalau membantu, kita mengucap syukur kepada Tuhan. Kalau tidak membantu, it's okay. Just baca petikan Injil Lukas ini dan perhatikan contoh-contoh bukti untuk menunjukkan Yesus ialah siapa diri dia. Orang buta melihat, Yesus menyembuhkan orang buta. Orang lumpuh berjalan hanya dengan berfirman saja, ataupun hanya berkata bangun. Kadang-kadang Yesus angkat orang tu sembuh. Dan juga dikatakan orang kusta ditahirkan, orang tuli mendengar, yang pekak mendengar, orang mati dihidupkan semula. Dan kalau itu tak cukup bagi kamu dan kamu fikir, ini semuanya sangat spiritual, bagaimana dengan ini? Berita baik disampaikan kepada orang miskin. Jesus is the one yang datang to the lowest of the low dalam kalangan orang Israel pada ketika itu. And kalau ini benar tentang Yesus, I think there is no choice lagi. Bukan no choice lah. There is no other conclusion except Jesus is the Messiah, the Son of God. Nah, sehingga kita jumpa lagi dalam petikan yang seterusnya. Sekali lagi untuk penjelasan yang lebih lagi, saya sarankan kamu dengar daripada podcast dan saya sertakan di bagian komen di bawah. Untuk itu kami mengucapkan selamat tinggal. Bye bye.